A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Apc^laa^ham ganh nyei maengc orqc, ninh maaih ziangh hoc ninh zoux dorngc, mv baac Ziouv mv mangc ninh zoux dorngc nyei jauv ceix fuqv ninh. Ziouv mangc ninh sienx Ziouv nyei sienx fim ceix fuqv ninh. Aengx liemh wuov dauh hungh diex, dongh waac Apc^laa^ham buang ninh wuov dauh hungh diex ceix fuqv bun ninh, liemh ninh hmuangv doic, liemh jienv ninh nyei guoqv zaangc orqc. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se Tin-Hungh ziux ninh nyei waac zoux ziangx nzengc orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 退回. 退回 se benx mbuo gorngv tuix nzuonx, tuix nzuonx daaih, tuix mv gunv tuix cuotv wuov ndaangc fai tuix daaih nza'hmien, mbuo gorngv tuix. Maaih deix mienh beiv hnangv mbuo gorngv ziangx sieqv liuz mv baac mbuo buatc mangc daaih mv benx longc fai longc maiv duqv, mbuo ziouc mingh tuix nzuonx maiv nyungc orqc. Ninh mbuo gorngv heuc 退回 se tuix nzuonx. Mbuo maaiz ga'naaiv lo haaix yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maaiz daaih mbuo mv gaengh duqv longc fai mv gaengh waaic, mv gaengh loz, mbuo bangh siang nyei, mbuo buatc ninh maaih dorngx nqemh nyei, mbuo maiv oix, mbuo dorh mingh tuix nzuonx orqc. Naaiv se mbuo gorngv tuix nzuonx fai 退回 wuov joux waac. Mienh muoz-doic, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, longc nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ginx, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, longc nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv ninh ganh zoux Tin-Hungh, ninh oix ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux ziangx nzengc. Mbuo mienh nzengc-nzengc se gorngv mbuo laengz haaix nyungc waac bun mienh naaic, da'faanh mbuo buatc mienh horpc mbuo nyei hnyouv, liemh zeih a'hneiv nor mbuo liemh zeih laengz waac, liemh zeih gorngv duqv hnangv nyei mv baac taux ziangh hoc meih mv haih zoux. Mbuo mienh gorngv, gorngv duqv cuotv nyei mv baac zoux mv muotv. Wuov norm ziangh hoc meih haiz haaix jangx oix zoux haic, horpc hnyouv haic fai a'hneiv haic mienh, mv baac aav dangh lauh mingh lauh daaih, mbuo la'kuqv dongh waac wuov kang sic fai jiex daaih dongh mbuo haiz a'hneiv nyei wuov diuc jauv wuov, mbuo la'kuqv mbuo bungx namx liuz. Mv gunv meih laengz ziangx waac mv baac taux ziangh hoc meih tiuv mi'aqv. Fai wuov norm hoc meih laengz nyei ziangh hoc meih buatc mienh ziangh horngh nyei, buatc mienh longx nyei, laengz baac buatc mienh maiv yaauc fai mv hnangv zinh ndaangc wuov nor, meih ziouc oix bungx naaiv deix waac guangc fai bungx ndortv mbuo ganh laengz nyei waac. Naaiv mbuo mienh haih hnangv nor zoux orqc. Mv baac Ziouv ninh maiv mangc norm dorngx, weic zuqc Ziouv ninh jiez gorn, ninh heuc waac Apc^laa^ham cuotv daaih, Yie oix ceix fuqv bun meih, liuz meih zuqc muangx yie waac. Yie oix dorh meih mingh dongh waac meih horpc zuqc mingh nyei dorngx. Apc^laa^ham yaac mv hiuv duqv cuotv daaih mingh haaix, mv baac ninh za'gengh cuotv daaih. Cuotv daaih muangx jienv Ziouv nyei waac, gan jienv mingh. Mingh taux haaix, ninh mingh taux wuov corng ndopv-liuh. Taux ziangh hoc Ziouv heuc ninh mingh, ninh aengx cuotv jauv caeqv ndopv-liuh daaih aengx ndaam jienv mingh. Ninh yietc kang suiv jiex yietc kang, mv baac ninh mv tuix bouc, ninh yaac mv la'ngopv, ninh yaac mv guaix Ziouv. Ziouv mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc cuotv yiem meih nyei domh mienh diex maac nyei biauv, yiem meih nyei buonv-deic, yiem meih nyei mungv cuotv daaih liuz aeqv, muangx yie nyei waac mingh haaix norm dorngx meih ei jienv mingh. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv ndongc wuov gu'nguaaic lungh nyei hleix camv, ndongc ga'ndiev koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Mv maaih haaix dauh haih saauv duqv hleix nzoih, mv maaih haaix dauh haih mingh saauv sai-ziou zeiz nyei saah. Ziouv laengz waac gorngv ninh nyei fun-faqv oix ndongc naaic hiaangx, liuz lungh ndiev maanc mienh oix weic ninh duqv fuqv. Ninh ganh oix dorh fuqv mingh taux maanc guoqv mienh. Ziouv jiez gorn hnangv naaic laengz. Ziouv laengz nyei joux-joux waac ninh zungv oix ei jienv zoux nzengc. Taux naaiv 21 zaang benx dongh waac Ziouv jiez gorn heuc Apc^laa^ham cuotv daaih liuz, ninh oix bun ninh gorngv nyei waac cuotv daaih za'gengh zien, se gorngv taux ninh oix duqv wuov dauh dorn orqc. Ging-Sou gorngv taux Ziouv ziux ninh gorngv nyei waac korv-lienh Saalaa, yaac ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Apc^laa^ham hnyangx-jeiv gox wuov zanc, Saalaa maaih dauh gu'nguaaz yungz duqv dauh dorn bun Apc^laa^ham, doix nzengc Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc. Ziouv ganh laengz liuz Ziouv ganh zoux. Zoux yaac ei jienv ninh gorngv nyei waac, ei jienv ninh gorngv nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc doix nzengc Ziouv gorngv nyei. Zinh ndaangc Ziouv gorngv ninh oix bun Apc^laa^ham maaih dauh fu'jueiv, mv baac ninh mbuo zungv sienx mv taux naaiv. Ziouv yaac mv mangc ninh mbuo sienx mv taux nyei dorngx. Ziouv mangc dongh waac ninh mbuo zoux duqv taux, sienx duqv taux nyei dorngx. Dongh zinh ndaangc Ziouv gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh nyei fu'jueiv nyei ziangh hoc, naaiv norm ziangh hoc Apc^laa^ham ga'laaic zoux gorngv Ziouv oix zuqc ceix fuqv bun ninh nyei nouh, dongh wuov yiem ninh nyei biauv cuotv seix wuov dauh, Ndaa^matv Gatc Zingh wuov dauh. Ninh ga'laaic dongh dauh mv bei, mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Maiv zeiz. Meih ganh nyei cien dorn oix nzipc meih nyei yietc zungv jaa-dingh jaa-ndiev, dongh naaic dauh fu'jueiv, dongh yie oix ceix fuqv bun ninh. Gorngv liuz nqa'haav, mbuo jangx duqv nyei fai, dongh maaih buo dauh fin-mienh daaih lungh aanx nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham buatc liuz ninh tiux mingh zipv daaih, bieqc ninh nyei biauv mbenc nyanc mbenc hopv, liuz aengx tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Saalaa jatv weic zuqc ninh hnamv gorngv, Yie gox aqv, yie nyei nqox yaac gox aqv. Ninh hnamv daaih naaiv baeqc kuh jatv haic nyei sic, mv maaih haaix dauh ndongc naaiv gox haih maaih fu'jueiv. Norm hoc ninh jatv, Ziouv yaac hiuv nyei. Aengx ndaangc naaic, Apc^laa^ham ganh yaac jatv. Ninh caux Ziouv gorngv waac nyei ziangh hoc, Ziouv mbuox ninh gorngv, Meih nyei dorn oix duqv nzipc meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Ninh ga'laaic zoux gorngv benx ninh nyei nouh, dongh wuov caux ninh yiem da'lauh aqv, liuz yiem ninh biauv cuotv seix wuov dauh mv bei. Mv baac Ziouv gorngv maiv zeiz. Liuz, aengx daaih taux nqa'haav Haagaa, dongh Saalaa lorz daaih bun ninh nyei nqox, longc zoux oix dorn weic oix duqv fu'jueiv. Ziouv gorngv oix ceix fuqv bun ninh nyei fu'jueiv. Apc^laa^ham yaac puoqv njiec ndau mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Ziouv yaac laaix ninh diex tov nyei waac, laaix Apc^laa^ham tov nyei waac oix ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Mv baac ih zanc taux ziangh hoc Ziouv za'gengh bun ninh ganh nyei cien dorn cuotv seix, dongh wuov Apc^laa^ham gox nyei ziangh hoc, Saalaa ziouc yungz duqv naaiv dauh dorn daaih. Naaiv dauh dorn, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac tengx ninh cuotv mbuox heuc I^sakc, weic zuqc Saalaa gorngv, Tin-Hungh bun yie kuh jatv, haaix dauh haiz yaac oix kuh jatv. Liuz yangh naaiv jiex yaac mv maaih haaix dauh haih mangc piex ninh mbuo, mv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv Saalaa mv maaih gu'nguaaz hopv nyorx, weic zuqc ih zanc gox nzengc aqv, mv baac yie yungz duqv dauh dorn daaih bun Apc^laa^ham. Naaiv se benx Ziouv laengz nyei waac. Ih zanc taux ziangh hoc aqv, Ziouv za'gengh bun ninh yungz duqv dauh dorn. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyangx-jeiv, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo haih zoux duqv taux nyei dorngx, caux jienv mbuo zoux mv taux nyei dorngx yietc zungv se maiv haih laanh zuqc Ziouv nyei waac, maiv haih laanh zuqc Ziouv nyei qaqv. Ziouv ninh laengz ziangx, ninh zungv oix zoux taux ziangx. Ninh laengz nyei waac ninh gorngv cuotv daaih, ninh za'gengh zoux taux muotv. Liuz ninh mbuo duqv naaiv dauh dorn daaih, ninh mbuo za'gengh a'hneiv, ninh mbuo za'gengh hnamv. Liuz nor, Ziouv yaac oix ei jienv ninh nyei waac zoux, ceix fuqv bun naaiv dauh dorn. Dongh ninh mbuo duqv nyei ziangh hoc gox nzengc aqv, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih, ninh mbuo ziouc haih maaih. Mbuo ganh seix hnamv mangc gaax, se gorngv nyungc-nyungc mbuo mangc daaih ei mbuo baamh mienh haaix dauh yaac haih zoux nyei. Lunx nyei ziangh hoc maaih gu'nguaaz haaix dauh yaac haih maaih. Se gorngv mbuo kuv jaang dorng jaa daaih mv gaengh lauh, mbuo maaih gu'nguaaz, fai zuov biei biei hnyangx maaih gu'nguaaz, naaiv se benx pou-tong nyei sic, benx haaix dauh yaac hnangv nor, nor mbuo mv maaih dorngx oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc gaax, Apc^laa^ham mbuo i hmuangv ndongc naaiv nyei gox, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo duqv naaiv dauh dorn, dongh ninh mbuo ganh i hmuangv zungv jangx maiv zaaic, dongh ninh mbuo i hmuangv zungv oix kuh jatv nyei, gorngv mbuo ndongc naaiv gox hnangv deix nor haih maaih fu'jueiv. Mv baac Ziouv zoux dongh wuov mbuo hnamv maiv taux nyei sic orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaih gorngv borqv jienv mingh. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv cuotv seix hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, taux ziangh hoc Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziouc bun I^sakc cuotv seix daaih. I^sakc cuotv seix daaih taux ninh guangc nyorx nyei ziangh hoc, ninh mbuo i muoz jiuv a'nziaauc, nziex I^sakc corc faix deix nyei orqc. Guangc nyorx naaic loz-hnoi mienh hnamv daaih yietc i hnyangx nyei dorngx bei orqc, fu'jueiv corc faix nyei. Ninh gorx nor duqv 10 lengh hnyangx aqv. Caux ninh jiuv a'nziaauc, mv nzunc naaiv Saalaa buatc gorngv ninh gorx caux ninh youz jiuv, ninh yaac maiv oix. Ninh ziouc mingh gox ninh nyei nqox orqc, mbuox Apc^laa^ham gorngv oix zuqc zunc mv dauh nouh beiz caux ninh nyei dorn, i dorn-maac bun ninh mbuo cuotv mingh. Apc^laa^ham yaac mv haih fungc zoux, mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor gorngv, za'gengh oix zuqc ei jienv ninh nyei auv gorngv nyei waac, ei jienv Saalaa nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv taux Saalaa gorngv, Nouh beiz nyei dorn mv haih caux yie nyei cien dorn juangc jienv jaa-dingh nzipc. Ninh ziouc bun ninh nyei nqox heuc ninh nyei mv dauh dorn caux jienv ninh maac cuotv biauv mingh. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih zorqv deix njuov caux yietc ndopv mbuoqc wuom bun Haagaa buix jienv mingh. Ninh mbuo dorh jienv mingh, cuotv biauv mi'aqv. Haagaa ziouc leih wuov norm dorngx mingh. Mingh taux wuov deic-bung-huaang, mingh gau, ninh mbuo nyei ndopv mbuoqc nyei wuom yaac nzengc. Haagaa bun ninh nyei dorn bueix jienv wuov ndiangx-dorn-fomv ga'ndiev. Ninh ganh aeqv, mingh lorz dorngx zueiz lengh deix nyei, weic maiv oix nitv fatv liuz buatc jienv ninh dorn dangx qiex, weic zuqc ninh hnamv daaih, se gorngv wuom nzengc, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nor, aav dangh mangc jienv ninh dorn oix zuqc daic. Se gorngv ninh nyei dorn daic, ninh gengh diev mv duqv, ninh maiv oix mangc. Ninh ziouc jiex hnangv maengx go dien nyei zueiz lengh deix nyei yiem wuov nyiemv. Ninh nyiemv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Tin-Hungh haiz naaiv dauh dorn nyiemv, Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh heuc, Haagaa, meih weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv dauh dorn bueix jienv wuov ndau nyiemv, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Mienh muoz-doic, longx ciouv yaac baac, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham mv gaengh duqv I^sakc nyei ziangh hoc, ninh mv dauh dorn-hlo, I^saa^maa^en, cuotv seix daaih. Ziouv gorngv mbuox ninh, Nqa'haav hingv meih ganh nyei cien dorn oix duqv nzipc meih jaa-dingh. Ninh ga'laaic zoux gorngv benx naaiv dauh I^saa^maa^en, ninh ziouc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Ziouv ei jienv Apc^laa^ham tov nyei waac, za'gengh oix ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Ih zanc fih hnangv nyei, ninh mbuo i dorn-maac biaux cuotv biauv daaih liuz, oix zuqc la'guaih gan jienv deic-bung-huaang mingh. Gu'nguaaz nyiemv, Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Haagaa nzauh nyiemv, Tin-Hungh yaac buatc mi'aqv. Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh daaih caux wuov dauh gorngv waac, caux ninh nziaauc, yaac bun ninh buatc gorngv Ziouv muangx haiz, Ziouv yaac oix tengx. Weic naaiv Ziouv bun ninh haih buatc yietc norm wuom-kuotv nyei wuom. Ninh ziouc haih hlorpv ninh dorn nyei buoz daaih nanv jienv liuz aeqv, aengx bun ninh dorn haih maaih maengc ziangh jienv. Weic zuqc Ziouv gorngv, Ziouv oix bun mv dauh dorn nqa'haav hingv benx yietc fingx hlo nyei guoqv. Ziouv yaac za'gengh oix hnangv naaic zoux. Nqa'haav deix i dorn-maac ninh mbuo daaih yiem naaic deic-bung-huaang, yiem taux ninh nyei dorn hlo nzengc, ninh aengx mingh gorngv auv bun ninh dorn longc jienv orqc. Gorngv taux naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv muangx mbuo dauh dauh mienh tov nyei waac. Mv gunv meih hnangv daaih nor tov yaac zeiz, Ziouv ninh oix ei jienv zoux. Apc^laa^ham tov Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Tin-Hungh yaac za'gengh ceix fuqv bun ninh, bun ninh maaih maengc ziangh jienv, yaac aengx bun ninh haiv jangx aengx haih benx yietc fingx hlo nyei mienh. Mv gunv ninh se mv zeiz benx zinh ndaangc Ziouv laengz wuov dauh fu'jueiv, mv baac weic zuqc ninh benx Apc^laa^ham nyei dorn, Tin-Hungh nyei en yaac nzie taux ninh. Ninh mbuo i dorn-maac yaac fih hnangv nyei duqv Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo. Mbuo mienh zanc-zanc maaih mbungh mbienv, zanc-zanc maaih hungh hluotv, mv baac Ziouv ninh maiv hungh hluotv, ninh yaac maiv mbungh mbienv. Ninh gorngv haaix joux waac za'gengh dongh wuov joux waac. Ninh mv tiuv mingh tiuv daaih hnangv mbuo mienh gorngv benx mbiauh mbien lingc, mbuo mv haih mbienv faaux mbienv njiec. Liuz Apc^laa^ham duqv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv yaac mv zeiz gorngv laaix Apc^laa^ham zoux haaix nyungc sic bietv daaih, laaix ninh sienx Tin-Hungh muangx waac hnangv, Ziouv ziouc funx ninh benx kuv mienh. Liuz ih zanc dongh ninh gox nyei ziangh hoc hnamv daaih, mv seix mienh mv haih maaih fu'jueiv aqv, mv baac ninh aengx duqv dauh dorn daaih. Zoux diex nyei mienh mv gunv longx ciouv hnangv haaix, fu'jueiv naaic ninh mbuo daaih hnamv nyei. Mv gunv taux ziangh hoc dongh wuov Saalaa mbuox Apc^laa^ham gorngv, Meih oix zuqc zunc mv deix i dorn-maac cuotv mingh, mv bun ninh yiem naaiv biauv aqv. Apc^laa^ham weic ninh nyei dorn nzauh haic, mv baac maiv haih fungc zoux, oix zuqc ei jienv naaic zoux. Ziouv yaac orn ninh hnyouv mbuox ninh, Meih mv dungx gamh nziex oc. Meih mv dungx weic ninh mbuo i dorn-maac nzauh jiex ndaangc, weic zuqc ninh mbuo yaac oix duqv Ziouv nyei fuqv nzie jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo nyei. Hnangv naaic, ziex nzunc mbuo nyei hmuangv doic buangh nyei sic fai cuotv daaih nyei jauv-louc, maaih deix mv zeiz gorngv Ziouv heuc mbuo zoux, mv baac mbuo ganh zoux. Zoux daaih nqa'haav hingv mbuo haih mingh guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, mbuo buatc nyei fai? Jiez gorn Ziouv gorngv oix bun ninh maaih fu'jueiv, m'daaih i hmuangv zungv zuov jienv mingh, zuov mingh zuov daaih ninh auv ganh zuov mv duqv. Ninh ganh lorz za'eix daaih tengx Tin-Hungh zeiz nyei saah? Jangx duqv nyei fai? Ninh ganh lorz za'eix tengx Tin-Hungh weic oix duqv fu'jueiv daaih funx benx ninh ganh nyei fu'jueiv buonc. Mbuo mienh nyei leiz mv baac zinh ndaangc mbuo maaih naaiv nyungc leiz orqc. Se gorngv benx hnangv yie zoux auv-hlo, yie longc jienv dorng jienv jaa mv baac yie ganh haih maaih gu'nguaaz, yie ganh oix zuqc mingh lorz auv-dorn bun nyei m'jangc dorn longc zoux auv. Liuz se gorngv auv-dorn duqv nyei buonc fu'jueiv nor, yie dorh daaih funx benx nyei buonc ndaangc. Liuz aeqv, faix wuov deix, nqa'haav wuov deix mbuo maanc bun ninh funx benx ninh ganh nyei buonc. Mbuo ganh mingh lorz, mbuo ganh mingh gorngv, gorngv ziangx daaih se gorngv duqv duqv zuqc wuov mienh longx nyei nor, se mv nangc maaih haaix nyungc la'nyauv. Duqv zuqc mienh maiv benx nyei nor, daaih taux nqa'haav hingv mbuo ganh laaix mbuo zoux nyei sic, mbuo ganh nqorngv mun, mbuo ganh kouv, mbuo ganh nzauh. Ih zanc naaiv jiez gorn, mbuo buatc gorngv Saalaa ninh ganh lorz, ninh ganh dorh daaih, nqa'haav ninh ganh aengx oix bun cuotv. Oix bun cuotv nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv ninh ganh bun cuotv hnangv. Ninh aengx mingh guaix ninh nqox, ninh gorngv nqemh laaix ninh nqox, m'dauh nouh beiz mangc yie mv jiex. Daaih aengx gorngv laaix meih, ninh se daaih mangc piex yie. Liuz ih zanc aengx gorngv m'dauh dorn, mv haih caux nyei dorn juangc jienv nzipc jaax-dingh, meih oix zuqc zunc ninh cuotv mingh. Ziex nzunc nyei, mbuo nyei hmuangv doic nyei sic fai mbuo fu'jueiv nyei sic yaac fih hnangv nyei. Mbuo ganh corngx cuotv daaih, mv baac mbuo haih guaix mienh. Liuz mbuo ganh mv haih mbenc, taux ziangh hoc mbuo zuqc aengx nyauv mienh tengx jienv mbuo mbenc. Naaiv se benx ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, Apc^laa^ham nyei hmuangv doic. Ninh ganh mv baac buangh ziex nyungc sic, dongh wuov ninh nyei auv jiez gorn zoux daaih, mv baac taux ziangh hoc ninh oix zuqc tengx jienv lomh nzoih tengx jienv mbenc taux mv deix sic sung jiex mingh. Hnangv naaic mv gunv ih zanc mbuo buatc Ziouv nyei waac laengz ziex nyungc waac, yiem naaiv Ging-Sou maaih laengz nyei waac camv nyei. Mv baac mbuo hnamv daaih, ninh laengz nyei waac maaih mbu'ziex joux, maaih mbu'ziex nyungc haih daaih benx mbuo nyei nza'hmien buonc nyei fai? Se gorngv mbuo sienx ninh laengz nyei joux-joux waac zungv benx mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv sienx, mv gunv ninh laengz 100 nyungc mv baac mv maaih yietc nyungc taux mbuo, liuz mv maaih yietc nyungc benx mbuo nyei buonc. Naaiv yiem mbuo ganh ginv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic ninh maaih laengz nyei waac camv nyei. Mv baac ninh laengz liuz, ninh aengx zuqc maaih gorngv hnangv haaix nor haih duqv mv deix laengz nyei waac benx mbuo nyei waac, benx mbuo nyei buonc. Ninh oix zuqc maaih ninh jauv nyei oc. Mv zeiz gorngv laengz liuz mbuo yietc nyungc mv zoux, yietc nyungc mv sienx ziouc duqv daaih se maiv zeiz oc. Ninh laengz gorngv se gorngv meih hnangv nor zoux, meih ziouc hnangv nor duqv. Se gorngv nyungc meih hnangv nor zoux, meih ziouc hnangv wuov nor duqv. Ziouv laengz nyei waac camv, liuz ninh zanc-zanc mbuox mbuo, se gorngv mbuo zoux, mbuo ziouc duqv aqv. Mv baac ih zanc maaih mienh camv kungx hnamv taux gorngv, weic haaix diuc Ziouv nyei waac ndongc naaic camv mv baac haih tengx mv zuqc yie? Ziouc hnyouv ga'naaiv yie taux ih zanc zuqc buangh mv deix sic, ziouc hnyouv ga'naaiv taux ih zanc yie ziouc se oix zuqc maaih mv deix jauv nyauv zuqc yie. Naaiv se yiem mbuo ganh cuotv oc, mv zeiz yiem Ziouv cuotv. Mv baac mbuo dongh sin mbuo guaix nor, mbuo nzengc-nzengc guaix Ziouv gauh camv, zeiz nyei fai? Mv guaix Ziouv nor, mbuo guaix mbuo ganh nyei nqox. Mv guaix mbuo ganh nyei nqox nor, mbuo guaix auv. Guaix liuz auv nor, mbuo aengx guaix fu'jueiv. Maaih deix aengx juangc jienv guaix domh mienh, aengx guaix mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, guaix mbuo nyei a'nziaauc doic. Wuov dauh mv dungx hnangv nor zoux nor, yie hnangv nor aqv. Wuov dauh mv hnangv zoux nor, yie hnangv nor aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei eix leiz oc. Mv baac jangx jienv oc, Ziouv laengz nyei waac ninh za'gengh zoux. Ziouv gorngv duqv cuotv yaac zoux duqv muotv wuov dauh Ziouv, mv zeiz la'guaih gorngv nduov mbuo baamh mienh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Ndamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siou maanc mienh nyei yietc zungv nzuih. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo you zauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih ging baac nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu meih maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziouc zuov nyei wuov dauh njiec